Tu penses peut-être que tout est fini, que ton histoire est trop brisée, que tes erreurs sont trop grandes, que tes années perdues ne reviendront jamais. Mais écoute ceci. Tant que Dieu respire sur une destinée, Aucune vie n'est terminée, car Jésus est spécialiste des ruines, des cœurs brisés, des âmes oubliées. et avec lui, il n'est jamais trop tard. J'avais laissé derrière moi des saisons détruites, des rêves abandonnés au bord de la fuite. Le poids de mes erreurs écrasait mes pensées, et mon cœur fatigué n'arrivait plus à lutter. Je regardais ma vie comme un champ de ruines, rempli de regrets, de blessures et de crimes. Chaque porte fermée rappelait mon passé, et les voix de l'échec revenaient m'accuser. Je croyais avoir perdu trop d'années, trop de batailles, trop d'occasions manquées. Je pensais que le ciel s'était éloigné et que tu avais cessé de m'appeler. Alors je marchais seul dans mes nuits profondes, le regard vide au milieu de ce monde, cherchant encore une raison d'espérer, alors que tout en moi semblait brisé. Mais dans le silence de mon désert, une voix traversait mes hivers. Même les vallées remplies d'ossements peuvent revivre entre mes mains. Et soudain dans l'obscurité de mon âme, une lumière s'est levée comme une flamme, car le Dieu qui ressuscite les morts venait frapper à la porte de mon cœur. Il n'est jamais trop tard pour Dieu. Même quand tout semble perdu, Sa grâce peut encore reconstruire. les vies détruites et l'avenir. Il n'est jamais trop tard pour Dieu. Même au plus profond des lieux, Où les hommes ont cessé d'espérer. Jésus peut encore relever. Quand le monde dit c'est fini, Le ciel dit encore, voici la vie. car le dernier mot appartient toujours. Oh Dieu d'amour. J'ai vu des hommes revenir de très loin, des cœurs prisonniers retrouver le chemin, des âmes perdues dans l'obscurité redevenir des lumières restaurées. J'ai vu des familles brisées par la douleur retrouver la paix au pied du Sauveur. J'ai vu des vies consumées par les chaînes être libérées par le nom du Nazaréen. Car Jésus ne regarde pas comme les hommes, là où nous voyons la mort, lui voit le royaume. Là où nous voyons la honte et l'échec, lui voit déjà le miracle qui s'élève. Il connaît les blessures qu'on cache au regard, les combats secrets, les nuits sans espoir. Et même lorsque nous tombons dans le noir, sa main continue encore de nous voir. Pierre l'a renié, pourtant Dieu l'a relevé. Jonas s'est enfui, Pourtant Dieu l'a cherché. Lazare était mort. Depuis déjà 4 jours, mais Jésus l'a rappelé à la vie par amour. Alors qui pourrait dire aujourd'hui que Dieu ne peut plus changer une vie, car tant que sa voix continue de parler, aucune destinée n'est terminée. Il n'est jamais trop tard pour Dieu. Même quand tout semble perdu, Sa grâce peut encore reconstruire. les vies détruites et l'avenir. Il n'est jamais trop tard pour Dieu. Même au plus profond des lieux, Où les hommes ont cessé d'espérer. Jésus peut encore relever. Quand le monde dit c'est fini, Le ciel dit encore, voici la vie. car le dernier mot appartient toujours. Oh Dieu d'amour. Écoute-moi, toi qui pleures encore, toi qui portes des chaînes trop lourdes, toi qui crois avoir été oublié. Le ciel n'a jamais cessé de t'aimer. Tu relèves encore les prostituées, les prisonniers, les rejetés, les cœurs brisés, les abandonnés, les âmes fatiguées, humiliées. Il transforme les ruines en hôtels, les déserts en jardins éternels, les blessures en témoignages et les larmes en chants de louange. Car sa miséricorde est plus grande que toutes nos fautes ensemble, et son amour demeure éternel, même quand notre foi chancelle. Aujourd'hui quand je regarde derrière moi, je vois la fidélité de Dieu sur mes pas.
Les saisons qui voulaient me détruire ont finalement construit mon avenir. Et les années perdues dans la douleur sont devenues des témoignages du Seigneur. Et les nuits où je croyais mourir ont préparé le miracle à venir. Maintenant je marche avec l'espérance, porté chaque jour par sa présence. Car je sais qu'aucune tombe ici-bas ne peut résister à la voix du roi. Même quand tout paraît impossible, je reste puissant et invincible. Et lorsque les hommes ferment leurs portes, le ciel ouvre encore d'autres portes. Alors je veux crier au monde entier que Jésus-Christ peut encore sauver, qu'aucune âme n'est trop loin pour sa lumière, qu'aucune vie n'est perdue pour le Père. Et jusqu'au dernier souffle de ma vie, je chanterai Jésus-Christ, le Dieu vivant qui restaure encore les cœurs blessés dans le noir. Il n'est jamais trop tard pour Dieu. Non, jamais trop tard. Il n'est jamais trop tard. Même dans la vallée la plus profonde, sa lumière peut encore briller. Les miracles ne sont pas terminés. Le Dieu de la Bible agit encore aujourd'hui. Les miracles ne sont pas terminés. Le Dieu de la Bible agit encore aujourd'hui. Je croyais que ma situation était trop brisée pour changer. Les médecins parlaient sans espoir, et les hommes avaient cessé d'y croire. Les portes semblaient toutes fermées, et mon cœur commençait à douter. Mais au milieu du silence et des pleurs, Dieu préparait encore une heure. Car même quand tout paraît impossible, le ciel reste invincible, et la puissance du Dieu vivant n'a jamais perdu sa grandeur. Alors une lumière a traversé ma nuit, et la grâce de Dieu a rempli ma vie, comme un fleuve descendant des cieux pour toucher mon âme devant Dieu. Dieu écrit encore des miracles. Il ouvre encore la mer, Il relève encore les faibles. il restaure les cœurs brisés. Rien n'est impossible au roi. Le ciel agit encore aujourd'hui, Et toute la création proclame la puissance du Dieu vivant. J'ai vu des chaînes tomber, des prisonniers être libérés. J'ai vu des malades guéris par le nom puissant de Jésus-Christ. Les aveugles retrouvaient la vue, les hommes perdus revenaient à Dieu, et les larmes devenaient des chants devant le roi tout-puissant. Car lorsque Jésus entre dans une vie, les ténèbres fuient devant lui, et même les saisons les plus amères finissent par produire la lumière. Aucune montagne n'est trop élevée, aucune vallée trop profonde pour le Dieu qui règne éternellement au-dessus du ciel et de la terre. Dieu écrit encore des miracles. Il ouvre encore la mer, Il relève encore les faibles. il restaure les cœurs brisés. Dieu écrit encore des miracles. Il ouvre encore la mer, Il relève encore les faibles. il restaure les cœurs brisés. Ah. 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 Aujourd'hui je marche par la foi, même lorsque je ne comprends pas. Car le Dieu qui a fait des miracles hier continue d'agir sur la terre. Et tant que je respirerai, je raconterai partout sa bonté. Car ma vie elle-même est devenue un témoignage de sa vertu. Alors ne cesse jamais de croire, même au milieu du désespoir. Car Jésus-Christ demeure vivant, et son règne dure éternellement. Dieu écrit encore des miracles. Oui, le ciel agit encore, Et toute ma vie chantera la gloire du roi des rois. Les
larmes que tu verses aujourd'hui, Dieu peut les transformer en chants de victoire. J'ai connu des nuits remplies de tristesse, des saisons de douleur et de faiblesse. Je priais souvent les yeux fermés, sans savoir comment continuer. Mon cœur portait des blessures profondes, cachées derrière les regards du monde. Et personne ne voyait vraiment les tempêtes au fond de moi. Je croyais que mes pleurs silencieux se perdaient quelque part dans les cieux. Mais chaque larme tombée devant Dieu était précieuse à ses yeux. Et un soir dans ma solitude, au milieu de mes incertitudes, la présence de Jésus est descendue comme une paix venue des nues. Il a changé mes larmes en louange, ma douleur en espérance, et les blessures de mon passé sont devenues des témoignages. Oui, Jésus a restauré mon cœur et rempli ma vie de bonheur. Alors désormais mon âme chantera la fidélité du roi. Il a pris mes peurs dans ses mains et mes combats entre ses mains. Il a parlé doucement à mon âme et le ciel a rallumé ma flamme. Les chaînes de tristesse sont tombées, les prisons intérieures se sont brisées, et la paix de Dieu comme une rivière a traversé tous mes hivers. J'ai compris que même les douleurs pouvaient servir la gloire du Seigneur, car les larmes semées dans la nuit préparent souvent une moisson de vie. Et le Dieu qui recueille nos pleurs transforme aussi nos douleurs en chants capables d'annoncer sa puissance et sa bonté. Il a changé mes larmes en louange, ma douleur en espérance, et les blessures de mon passé sont devenues des témoignages. Aujourd'hui quand j'élève ma voix, je me souviens de tout ce qu'il fit pour moi. Des nuits où je croyais mourir, mais où sa grâce me faisait tenir. Oh, alors je ne cesserai jamais de proclamer sa fidélité, car le Dieu qui a séché mes pleurs peut encore guérir les cœurs. Et même lorsque reviennent les combats, je garde mes yeux fixés sur le roi, car son amour demeure éternel et sa paix reste surnaturelle. Oui, jusqu'à mon dernier souffle ici-bas, je parlerai partout de sa voix, car Jésus-Christ est vivant et son règne dure éternellement. Changer mes larmes en louange Et ma nuit en lumière, oui, toute ma vie proclamera la grandeur du roi des rois. Ce que Jésus a fait autrefois, il le fait encore aujourd'hui. Ce que Jésus a fait, ce que Jésus a fait autrefois. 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 J'étais perdu dans mes combats, sans direction et sans foi. Mon cœur cherchait désespérément une paix durable dans ce monde.
se sont ouvertes dans ma vie. Et les peurs qui dominaient mon âme ont disparu devant sa flamme, car sa grâce est plus forte encore que les blessures et que la mort, et même les ruines du passé peuvent être restaurées. Jésus change encore les vies, il transforme les nuits, il relève les cœurs brisés et restaure les destinées. Aujourd'hui je marche dans sa paix, même lorsque les combats reviennent, car le Dieu qui m'a relevé continue de me garder. Alors je parlerai partout de son amour et de sa lumière, car Jésus-Christ demeure vivant et son règne est éternel. Jésus change encore les vies. Jésus change encore les vies. Oui, et toute la terre proclamera la gloire du roi des rois. Quand tout le monde me croyait fini, Jésus voyait encore une destinée. J'étais tombé si bas dans ma vie que même mes forces m'avaient abandonné. Je portais le poids de mes erreurs comme des chaînes autour de mon cœur. Les regards parlaient contre moi, les voix disaient il ne changera pas. Et peu à peu je commençais à croire ce que le monde disait. Mais même dans ma poussière, Dieu continuait de me voir, car son amour dépasse encore les limites de nos histoires. Et un jour sa voix m'a appelé au milieu de mon obscurité, comme une lumière dans le désert, venue ranimer mon cœur. Jésus m'a relevé de la poussière, il a changé mon histoire, il a restauré mon âme entière, et m'a rempli d'espoir. Quand le monde me condamnait, Sa grâce continuait de m'aimer, et maintenant ma vie proclame la puissance du Dieu vivant. Il a lavé mes fautes et mes blessures, effacé les saisons les plus obscures, et les chaînes qui retenaient mon âme ont brûlé devant sa flamme. Je croyais que mon passé me suivrait comme une ombre impossible à effacer, mais le sang versé au calvaire a détruit l'acte de mes hivers. Alors la honte a quitté mon cœur et la paix de Dieu a remplacé mes peurs. Je respirais enfin
Des hommes perdus et fatigués, je leur parle du Dieu fidèle qui transforme les vies les plus rebelles. Car personne n'est trop loin pour sa lumière, aucune âme n'est oubliée du Père. Et même celui qui tombe très bas peut encore entendre la voix du roi. Alors je chanterai partout son nom, dans chaque ville et chaque nation. Car Jésus-Christ continue encore de relever les âmes dans le noir. Et jusqu'au dernier souffle de ma vie, je servirai Jésus-Christ, le roi vivant qui tend la main à ceux qui n'espèrent plus demain. Jésus m'a relevé de la poussière, et désormais je marche dans sa lumière. Oui, toute ma vie témoignera de l'amour éternel du roi. Même quand tout semble silencieux, le ciel travaille encore pour toi. Tu regardes les années perdues, les rêves tombés et les portes fermées. Tu te demandes si l'espérance existe encore pour ta vie. Oh, les nuits deviennent longues et froides, et les blessures parlent plus fort que ta foi. Mais au milieu du silence et des larmes, Dieu continue de regarder ton âme. Oh, car même quand les hommes abandonnent, le ciel refuse de t'oublier. Et la main du Père continue encore de protéger ta destinée. Tu traverses la nuit noire, Dieu écrit encore des miracles là où tout semblait mourir. Oh, le ciel n'a pas abandonné ton nom, tu restes précieux à ses yeux, et sa grâce peut encore changer de ta vie. Oh. Joseph a connu la prison, David a fui dans le désert, Job a traversé les douleurs, mais Dieu préparait leur victoire. Car les saisons difficiles ne sont jamais la fin, elles sont parfois les chemins cachés qui conduisent vers le destin. Même quand tu ne comprends pas, Dieu travaille encore pour toi, et chaque larme versée dans la nuit prépare une moisson de vie. Le ciel n'a pas abandonné ton histoire, même si tu traverses la nuit noire. Oh, Dieu écrit encore des miracles là où tout semblait mourir. Alors relève encore la tête, même au milieu de la tempête, car Jésus marche devant toi, et sa lumière brillera. Les portes fermées s'ouvriront, les vallées revêtiront, et le Dieu qui t'a créé accomplira sa volonté. Le ciel n'a pas abandonné ton histoire. Ton histoire.
histoire. Et Jésus transformera ton désespoir. Oui, toute ta vie témoignera de la fidélité du roi. Les médecins peuvent parler, les hommes peuvent condamner, les circonstances peuvent sembler impossibles, mais le dernier mot appartient toujours à Jésus. J'ai entendu des voix autour de moi dire que tout était terminé, que mes rêves ne renaîtraient plus et que l'espoir était perdu. Les tempêtes frappaient ma vie comme des vagues dans la nuit, et chaque combat semblait vouloir éteindre la lumière de ma foi. Je regardais mes mains vides, mes blessures et mes cicatrices, en me demandant dans le silence si Dieu changerait encore les choses. Mais au milieu de mon désert, la voix du ciel a traversé mes hivers, et j'ai entendu le Seigneur dire: je suis encore le Dieu des miracles. Le dernier mot appartient à Jésus. Pas à la peur ni à la douleur. Le dernier mot appartient à Jésus. Le roi vivant et vainqueur. Même quand tout semble mourir, sa voix peut encore faire revivre, car rien n'est impossible ici-bas au Dieu qui règne éternellement. Le tombeau n'a pas retenu le Christ. La pierre a roulé devant la vie. Et depuis ce matin glorieux, l'espérance vit pour ceux qui y croient. Alors pourquoi craindre encore quand Jésus a vaincu la mort? Pourquoi laisser le désespoir voler les promesses du roi? Même les montagnes s'inclinent quand le ciel décide d'agir, et les prisons tombent à terre quand Jésus étend sa lumière. Aucune situation n'est perdue quand le Sauveur intervient, car sa puissance dépasse encore tout ce que l'homme imagine. Le dernier mot appartient à Jésus. Pas à la peur ni à la douleur. Le dernier mot appartient à Jésus. Le roi vivant et vainqueur. Aujourd'hui je marche dans la foi, même lorsque je ne comprends pas, car le Dieu qui m'a déjà sauvé continuera de me garder. Et si les combats reviennent demain, je garderai mes yeux fixés sur lui, car son amour demeure éternel et sa victoire est surnaturelle. Alors je chanterai partout son nom, dans chaque ville et chaque nation, pour annoncer au monde entier que Jésus-Christ a triomphé. Et jusqu'au jour de son retour, je vivrai pour parler de son amour, car le dernier mot sur ma vie appartient à Jésus-Christ. Le dernier mot appartient à Jésus. Oui, le dernier mot. Le dernier mot appartient à Jésus. Et toute la création proclamera la gloire éternelle du roi des rois. Les hommes peuvent partir, le monde peut oublier, mais Dieu n'abandonne jamais ses enfants.
l'incertitude, les moments où même mes proches ne comprenaient plus ma détresse. Je marchais avec un cœur fatigué, portant des combats cachés. Et parfois dans mes nuits profondes, je pensais être oublié du monde. Mais même quand tout semblait silencieux, une présence restait auprès de moi, invisible aux regards humains, mais puissante dans mon chemin. Car Dieu ne quitte jamais ceux qu'il aime, même au milieu des plus grandes peines. Et sa fidélité demeure encore quand tout le reste s'effondre. Le Dieu que je sers n'abandonne jamais, même dans les vallées. Sa main continue de nous porter et son amour reste éternel. Le Dieu que je sers n'abandonne jamais, même dans les vallées. Sa main continue de nous porter et son amour reste éternel. Quand les hommes s'éloignent parfois, le ciel continue de combattre pour moi. Car Jésus demeure le rocher qui ne peut jamais changer. Pierre a sombré dans ses faiblesses, mais Jésus l'a relevé avec tendresse. Thomas a douté devant la douleur, mais Dieu n'a pas rejeté son cœur. Car notre Père connaît nos limites, nos combats et nos chutes rapides. Et malgré nos erreurs répétées, sa grâce continue de nous chercher. Même lorsque nous tombons très bas, sa lumière continue de briller pour nous. Et sa voix nous appelle encore à revenir près de son cœur. Aucune nuit n'est trop profonde pour l'amour du Sauveur du monde. Et même les âmes blessées peuvent retrouver la paix. Le Dieu que je sers n'abandonne jamais, même dans les vallées. Sa main continue de nous porter et son amour reste éternel. Le Dieu que je sers n'abandonne jamais, même dans les vallées. Et son amour reste éternel. Aujourd'hui je peux regarder derrière moi et voir la fidélité du roi. Toutes les saisons traversées portaient déjà sa bonté. Les larmes ont nourri ma foi, les combats m'ont rapproché du roi. Et même les blessures du passé sont devenues des chants restaurés. Alors je vivrai pour annoncer que Jésus-Christ demeure fidèle, et qu'aucun de ceux qui espèrent en lui ne sera abandonné dans la nuit. Jusqu'au jour où les cieux s'ouvriront et où nous verrons sa gloire, je continuerai de proclamer la fidélité du Dieu vivant. Le Dieu que je sers n'abandonne jamais. Et désormais toute ma vie chante la fidélité infinie de Jésus-Christ mon roi. Tu traverses peut-être une longue nuit, mais écoute-moi, les ténèbres ne gagnent jamais contre Dieu. Oh, la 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 la. Je marchais dans des vallées profondes, avec le poids du monde sur mes épaules. Mon âme avançait dans le brouillard, sans savoir où retrouver l'espoir. Les blessures parlaient plus fort que ma foi, et les larmes coulaient sans bruit devant moi. Je regardais mes rêves mourir lentement, comme des flammes perdues dans le vent. Je pensais parfois que tout était fini, que le ciel s'était éloigné de ma vie. Mais même dans mon silence et ma douleur, Dieu travaillait encore pour mon cœur. Car au plus sombre de ma nuit, une lumière est descendue dans ma vie. Et Jésus a parlé à mon âme fatiguée, comme un père venant me relever. Ma nuit n'a pas eu de
pas vaincu la vie. Alors pourquoi mes ténèbres pourraient-elles résister encore à sa lumière? Même les vallées les plus profondes entendent sa voix puissante, et les chaînes tombent au sol quand le roi des rois agit. J'ai vu des cœurs renaître, des vies détruites être restaurées, car la grâce de Dieu continue encore de transformer les destinées. Et les saisons qui voulaient me détruire ont finalement construit mon avenir, car Dieu fait toujours concourir chaque douleur vers son dessein. Ma nuit n'a pas eu le dernier mot, car Jésus est venu briser mes fardeaux, et sa lumière a rempli ma vie quand je croyais avoir tout perdu. Oh, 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 Aujourd'hui je peux lever les yeux, même lorsque reviennent les épreuves, car je sais maintenant que mon Dieu ne perd jamais aucun de ses enfants. Les tempêtes peuvent encore souffler, mais elles ne pourront plus me détruire, car Jésus demeure mon rocher, et sa paix vit à l'intérieur de moi. Alors je chanterai dans les combats, car ma victoire vient du roi, et le Dieu qui m'a déjà sauvé continuera de me garder jusqu'au jour où les cieux s'ouvriront et où nous verrons sa gloire. Je continuerai d'annoncer que Jésus-Christ a triomphé. Ma nuit n'a pas eu le dernier mot, car Jésus règne encore très haut, et toute ma vie proclamera la victoire du roi. Les hommes peuvent fermer des portes, mais quand Dieu décide d'agir, aucune puissance sur la terre ne peut arrêter sa main. J'avais frappé à tant de portes, cherchant une lumière dans ma nuit, mais chaque échec blessait mon cœur et détruisait un peu plus ma foi. Je regardais mes rêves tomber comme des feuilles mortes balayées, et je me demandais en silence si Dieu entendait encore mes prières. Les saisons passaient lentement et mes combats devenaient pesants. Je portais le poids des déceptions comme des chaînes dans mes pensées. Mais un jour au milieu du désert, la voix de Dieu a traversé mes hivers, et j'ai compris dans le silence que le ciel préparait quelque chose de plus grand. Hey, quand Dieu ouvre une porte, personne ne peut la fermer. Quand Dieu élève une vie, personne ne peut l'arrêter. Même les montagnes s'inclinent devant la puissance du roi, et ce que le ciel a décidé arrivera. Oh, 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 arrivera. Joseph a connu la prison, mais Dieu préparait le palais. David gardait les troupeaux, mais le ciel voyait déjà un roi. Car Dieu agit souvent en silence pendant les saisons d'attente, et même quand tout semble immobile, le ciel continue de travailler. Les larmes que tu verses aujourd'hui ne sont pas oubliées devant lui, car chaque douleur traversée